Maka geutem maté, peureté ulama dum sineuk nyan. Allahu Akbar. Geutem maté, Abu Bantaqiah geutem maté lam peukara nyoe ka. Teungku Gani Tarek geutem maté, ni ayah lôn geutem maté lam peukara nyoe, ureueng nyan ureueng na beuet mandum. Karena meusambong deungon hai-hai agama. Meusambong deungon struktur khalifah Rasul nyang ka geujok lé Rasulullah ateueh tieb-tieb nanggroe Islam, meusambong. Betul, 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 betul. Jadi meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana tasambong, nyoe kon lé meudesya daruha-, ka. Daruhaka. Jadi nyoe, cara Aceh Merdeka meukait that deungon hai-hai agama, cara Aceh Merdeka meukait that deungon hai-hai politik, cara Aceh Merdeka meukait that deungon hai-hai keupeuntengan nasional bansa Aceh, berarti soe mantong nyang khianat, maka jih musoh agama. Soe jih? Musoh agama. Pengkhianat. Nyoe. Uroe nyoe payah geutanggong jaweueb padub dalam pertanyaan geutanyoe peue nyoe untuk tatreun keudeh u Banda. Insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Reuloh MoU nyoe, reuloh MoU nyoe cukôp raya rugoe nyawöng bansa Aceh. Ya meunan? Ya. Cukôp raya rugoe hareuta bansa Aceh, cukôp raya rugoe nyawöng bansa Aceh, cukôp raya rugoe peujuangan. Jadi nyan payah tanggung jaweueb. Meuhana, hana peue jak peugah droe sidroe ureueng hebat. Huköm Allah hana keubai manusia, teuntèe bacut. Beutôi. Ya, meunan? Ya. Ya. Bah lôn, bah beurangkasoe. Sabab peukara di Aceh na kheueh huköm Allah. Nyoe keuh nyang geukheun peudong lé Allah. Arti peudong lé Allah, segala manajemen dan konsumen negara, baik lam bidang militer, baik lam bidang ekonomi, baik lam bidang kebudayaan, baik lam bidang adat, baik lam bidang berarti reusam, kanun, segala macam, nyoe mandum-mandum meuurusan dan meuikat deungon 6663 ayat Al-Quran. Al-Quran. Nyoe keuh. Tugas ulama makrifat, pat nyang han putôh bak ulama syariat, pat nyang han putôh bak ulama tauhid, pat nyang han putôh bak ulama tasawuf, maka geutreunlah ahli-ahli makrifat jak putôh pat nyang hana jeulaih dan pat nyang hana putôh masalah. Barô jeuet geujok keuputusan oleh kesultanan negara ataupun wali negara ataupun panglima. Hana wewenang panglima jeuet geupeubuet ban neukri galak droe geuh sigohlom na saboh keuputusan daripada imum peuet negara. Beutôi. Imum peuet negara nyan dari pusat sampai trok bak mukim. Ya. Geupeuwajéb deungon struktur manajemen pemerintahan Islam. Ya. Nyoe nyang ka geupeugadôh lé peutinggi-peutinggi tu. Supaya ngok jih ibloe bak jiro seupôt. Kon geupeugadôh, memang hana geuterangkan. Ya, bah. Nyoe nyang ka Ka geusom, ka geusom. Ya. Jadi, bak ipeugah hana ibu katanya. Karena pendidikan wali adalah pendidikan sidroe ulama makrifat. Meunyoe wali nyan kon ulama makrifat, uroe nyoe Abu Ibrahim Wela han geutem duek sebagai kadi negara. Nyoe ingat beutôi. Beutôi. Beutôi, beutôi nyan. Beres, beres, beres. Nyang ka beutôi. Jadi, peukara Aceh nyoe, peukara Aceh nyoe peukara wajéb. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah di ureueng Aceh. Beutôi. Nyoe keuh nyoe. Geutanyoe geuglong lé ulama, kon tanyoe glong ulama. Maka uroe nyoe ci kalon dalam tiep-tiep kantô wilayah, tiep-tiep kantô daerah, tiep-tiep kantô sagoe, tiep-tiep kantô mukim, hana kursi ulama. Hana. Bideueng ahli ra'i. Ya, ya, ya. Ya, beutôi. Nyang ka jeulaih nyan. Maka hana keadilan. Keuputusan mandum jicok lé panglima, jimato deungon staf-staf nyan mandum. Dari sagoe, tanpa jiteubiet daripada ayat, dan tanpa jiteubiet daripada hukum hadis, tanpa jiteubiet daripada hukum kitab, tanpa jiteubiet daripada hukum ijma ulama, nyan hareuem, hai syedara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyoe ingat sit. Maka, lôn, lôn lakée dukungan ulôn droe. Nyang tapeubuet lé tanyoe, nyoe ka tanyoe. Ka tanyoe nyang tapeubuet. Amin, amin, amin. Jadi, bèk neupiké, hana singkat, tanyoe maté lé Aceh Merdeka, hana. Amin. Maté syahid, selamat mulia bak bangsa. Nyoe keuh nyang peureulèe tatupat. Maka geutem maté peureté ulama dum cit nyan. Allahu Akbar. Tapoh sidroe musoh, ha? Musoh rayeuk pangkat. Tapeugah tapacéh. Tapoh. Nyan kon peumimpin musoh nyang ikawai ulèh. Hana ipeureulèe peumimpin musoh. Tapi nyang ikawai adalah ureueng nyang jipeureulèe lé musoh inoe di Aceh, nakeuh ureueng nyang ék peugadôh peujuangan bansa Aceh. Nyoe nyang ikawai beulapis-lapis. Hana patéh? Beutôi, beutôi. Uroe nyoe neuci jak ureueng droeneuh keudéh u Banda. Neupeugah saboh hai demokrasi untuk kepentingan politik nasional bansa Aceh. Neujak keudéh u Banda. Nyan leubeh bak jikawai Jokowi ngon helikopter di Aceh. Nyan ban hanjeuet gadôh ureueng nyan. Karena meunyoe gadôh ureueng nyan, maka gadôh kepentingan nasional bansa Aceh. Jadi, nyoe keuh harapan lôn sagai, peue nyang ka geupeugah lé ureueng nyang ka tatuha lé geutanyoe bandum, nyoe nakeuh saboh peukara nyang payah tatanggong jaweueb. Sabab peukara Aceh, hai-hai agama ka reuloh. Jadi bèk peugah-peugah hai agama beu-ék bloe. Nyang tanyong, toh hai agama peukara Aceh. Aceh memiliki struktur manajemen pemerintahan Islam yang seunambong dengan Khalifah Rasul, nya bukon? Ya. Nyang meukeuseusinambong deungon Khalifah Rasul. Contoh, dari wilayah, dari negara pusat, dari pusat sampoe 'oh trok bak mukim, nyan hana lôn atô lé wilayah daerah sagoe hana lôn atô lé. Dari pusat sampoe 'oh trok bak mukim uroe nyoe, mandum-mandum na tapeudong kantô wilayah. Kantô PA. Kantô PA sagoe, kantô PA mukim, abéh kantô, mandum na kantô, tanyoe kantô manajemen pemerintahan Aceh. Ci neukalon dalam saboh kantô nyan pat na beurati imum peuet neugara nyang ka geupeuduek lé wali dalam seunuson neugara Aceh. Imum peuet neugara, nyang peurtama imum tauhid. Tugaih gobnyan adalah ahli huköm dalam Aceh Merdeka. Nyang keudua ahli syariat. Tugaih gobnyan tukang peurae ubena wase neugara Aceh. Dubna hak amel polisi, dubna hak amel teuntra, dubna hak amel aneuk yatim, dubna hak amel nyoe mandum-mandum payah cok peunutoh daripada peue nyang ka geupeututoh deungon ijma ulama syariat. Kon nibak panglima tanyan. Panglima arti daripada panglima. Kon nibak panglima tanyan. Panglima arti daripada panglima nakeuh peulaksana peurintah ulama. Kon jeuet jak lok-lok keudroe. Beutôi. Panglima nakeuh peulaksana peurintah ulama. Jadi, lheueh geupeurae mandum lé ulama syariat nyoe dak tapeutrang ngon meupat berarti hai-hai agama nyang ka reuloh. Lheueh geupeurae oleh ulama syariat, barolah hasé rae nyan geupulang. Geupulang, hasé ijma ulama nyoe geupulang bak panglima. Nyoe ban cara ka mantong. Uroe nyoe, peue na aspirasi dewan, peue na proyek dari bupati, peue na proyek dari wali kota, peue na proyek dari gubernur. Segala nyang itreun keu wilayah, segala nyang ipeutreun keu sagoe, bena buet-buet nyang ipeutreun keu sagoe, hana iatô deungon manajemen pemerintahan Islam lagèe nyang ka geukheun peudong di lam. Nyang saboh, ya. Jadi, ha, jadi maka han akan teudong keuadelan jikalau geutanyoe tacok alih daripada peue nyang ka geupeuwajéb dalam seunuson struktur manajemen pemerintahan Islam di Aceh. Beutôi, beutôi, beutôi. Han akan adé. Untuk lagèe nyan tapeugah. Ya. Baru mati. Atra nyang struktur droe lagèe nyan. Kon negara nyang atô huköm, tapi huköm nyang atô negara. Beutôi. Ka ilée. Ahli nyan ahli tauhid. Ulama tauhid. Ulama tauhid di gobnyan bagian peuputôh huköm prang ataupun huköm kisas. Karena bak ulama tauhid, La qiyasa lahu bi ghairi, hana berkias dengan ulama tauhid. Meunyoe memang nyoe ka koh takue, teutap koh takue. Betul. Artinya ureueng nyoe hana mupat lom. Gai lé. Hai pun nampak kali keubah lé ureueng syiek tanyoe baru. Cuma ka tarendah keudroe, ka tapeugadôh keudroe, ka tamukot-kot keudroe. Nyan keuh nyan nyang tapeuleueh. Ya. Ahli nyan peue tugaih ulama tasawuf. Ulama tasawuf tukang hakim. Ulama tasawuf sebagai hakim negara. Negara. Pakon bak ulama tasawuf peuduek hakim, karena ulama tasawuf nyoe na kheueh bideueng sidang dan le that pertimbangan-pertimbangan kebijaksanaan lagèe nyang ka geupeujak lé Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang meunan? Ya. Ya, ya. Ahli nyan peue tugaih ulama makrifat. Arti makrifat nyan mengenal, turi. Tugaih ulama makrifat, pat nyang han putôh bak ulama syariat, pat nyang han putôh bak ulama nyang nyan wajéb peudong peue hana? Wajéb. Nyang meunan cit nyoe peukara Aceh. Dum ék ka hanco Aceh lagèe nyoe, nyoe tanyoe ka hanco. Hanco rot hai agama, hanco rot hai politik, hanco rot hai diplomasi, hanco rot hai deklarasi, dan hanco rot hai-hai peukara-peukara nyang ka geuteuntèe lé Wali Paduka Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Amin. Nyoe akui atawa han oleh droeneuh, tapi neupeunyum keudroe. Nyoe peukara nyoe cukup raya ka rugoe peujuangan. Jadi deungon seubab nyan tacok langkah nyang lagèe nyoe, nyoe langkah awai nyang meuseuti tatumpu ngon mangat na saboh titik teumu dalam hai MoU Helsinki. Nyan apa? Jadi meunyoe kon geutanyoe nyang beudôh, makna hana soe lé, hana soe lé seumiké peukara nyoe. Hana soe lé. Generasi ka gadôh seujarah, na akui ngon han. Beutôi. Laén nibak geutanyoe generasi ka gadôh seujarah. Ka hana jiteupeue lé peue tanggong jaweueb. Beutôi. Hana jiteupeue lé peue nyang wajéb jibila. Hana jiteupeue lé pat teuh nyang wajéb jimuda. Hana jiteupeue lé pat teuh nyang wajéb jimaté dalam hai-hai nyang ka geutanggong jaweueb lé indatu. Nyoe hana jiteupeue lé. Jadi geutanyoe uroe nyoe seunambong akhé payah takheun. Meunyoe dalam era keu-ukeue, geutanyoe seunambong akhé. Jadi payah jak tuntut ata nyoe sigohlom gadôh lam awai. Sabab musoh teungoh peugah program nyang cukup that raya ateueh bansa Aceh. Peue program? Bèk na lé GAM. Nyoe program utama. Bèk na lé GAM. Dan padit-padit droe ureueng nyang ka lam sistem gob, nyang ka lam sistem musoh uroe nyoe. Padit-padit droe ureueng nyang ka lam sistem musoh uroe nyoe, makna awaknyan ka ibi saboh keunikmatan dan keuindahan nyang paleng tinggi di nanggroe Aceh. Sehingga ngon mangat jilenyapkan politik geutanyoe. Sehingga jilenyapkan keupeuntengan nasional bansa Aceh. Ngon jipeugadôh. Nyoe tujuan. Jadi maka awaknyan, seandai jih uroe nyoe, tabeudôh geutanyoe tapoh musoh, tapoh sidroe musoh. Nyoe beuneuteupeu kiban peukara uroe nyoe. Tapoh sidroe musoh, ha? Musoh rayeuk pangkat. Tapeugah tapacéh. Tapoh. Meuurusan dan meuikat deungon 6666 krek ayat Al-Quran. Al-Quran. Nyoe keuh. Meuikat, hana leupah peuli. Meuikat tadi. Nah, jadi tanyoe uroe nyoe, meunyoe bak lôn, meunyoe memang uroe nyoe nanggroe ka lheueh sah kantô kabinet. Sabab ureueng Aceh Merdeka nyoe beuneuteupeu mandum geutanyoe bansa Aceh. Hana GAM 62616, hana GAM awai, karena sampai kiamat Aceh nyoe bansa Aceh mandum Aceh Merdeka. Karena mandum nyan payah tanggong jaweueb. Nyang meunan, Gurèe? Beutôi, Gurèe, beutôi. Droe meunan, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.